Hingkai satno puilago dipor kaham sar hingkai sar iro tabo JCB bai khaye je ha wakhakjak mane amo bufuni simi wakhakjaka sa Hambai Aswkno bagai belai sina bonago sing Chini GANDA TWISA B sing PASTOR QUARTER NOK bagai sing oro samung khlai tongnairokni sekango sing waini khaikya o bisingo no 2021 tabo 22 ni hingkakai Mia 9 tarik Mars ta tini 10 tarik Mars 2022 tau prai paithak degi no thang tongo hingkai je nai tongnairokno on koine no sin bang Surimung narwklaijadi Kaitorno samungo sing khasrangni manlainani tini bai hingkai emne paithak din sopai tongo ta ini o ke payan hin sing sarika ham joto no nogoi mankana Chini GANDA TWISA Baptist Church ni PASTOR QUARTER tangnani bagai hawa khagriwi tongmani JCB bai Mia ni simi Mia 9 tarik abon sekang bo khlaijak tini 10 tarik amoke sini jaga water jaga iboro kesir mothan leader bele hambai phong ni sim morok duty tonglaibani bahai ma tongkha sakani kaham gai itu kai kam khumani ta to success kai ni mo kai success na hambai tai korsa sangana bahai ma tongkha sakani PASTOR QUARTER tanan bai khasrang laijak ja gai mono bahai nahin sengnai sagari bahai bomtira wan suka ning kai pilago kuplai ke thangkai to se hambai rumani margo tani hindi gobang ma motha PASTOR QUARTER no tiye gobang ma sini motha surijak tongo okra rok ni bisingti khaye serai okra je joto surimani tini je result mani tongo bini bagai kuplai ke thangkai to no belai ke hambai hingkai momono kaukhungni ma songnai Kaitorno hamari bai PASTOR QUARTER to jong nuibo tongo ba harokbo wakhakmani nogo hingkai mo busu bosoni simi jong Kaitorno surika ba ei PASTOR QUARTER no manani bagai bono kitsa nini khokti khaye kisa sina musugo jong motha hisabe belai ka hambai sing Kaitorno belai aro hambai maro sini agene jokasam tabo sangwai order tongo koroi oneke khetabo sing mutharo ka sini aro muthar bere tabang ni kaisa kasutabo tiga sing PASTOR no tongo khai manai apno sini Kaitor sini subamani success ni wangsugo be asa khayo Kaitor subana sino subaibo tongo beskambo subana ni sino ke koimung ka haise no korono joto sini boy kise suni sini mo khai sinai no kom ke sini sarne kase kisa khunbe bo sana subago kaham khaino bo khaimani korino sini motha je next generation bagero ba sing bahai ke Kaitorno surina obor kisa tai develop hata sibisiba ke hambai sing Kaitorno maro ke buskamo bo sono bo JCB tongsa sono subai thangke hambai joraka hamman bagai tamni hingkai GANDA TWISA Baptist Church ningoi PASTOR QUARTER ni bagai hawakhak relaikha hingkai jahate chung kaham khlai abono Daktikhe chung tanglaimanani hingkai abon bagai Kristoni tahukte buhuk sono joto no koyo jahate chung Surimung bisingti khai chung dakti kaham khlai chung tanglaimanani aswkno hambai